natutulog si Mama. Ito, may masarap. Mama, tulog ka? Masarap ba to? Pwede ka ba to tikman, Mama? Tulog talaga si Mama. Makapagalitan ako ni Mama pag tinikman ko to eh. Pwede na ako pag airconin ni Mama. Huwag na nga lang. Kaso sarap talaga niya. May sarap talaga. Mama, patikiin mo. Unti lang. Please. Di naman yan siguro malalaman kung tinikman ko, di ba? Nagising si Mama. Patikim lang konti, Ma. Nyam, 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 nyam. Sarap talaga. Dahan-dahan lang. Mahuli. Ma, pwede wag kang malikot. Nahirapan ako tikman yung cheese mo eh. Gusto pa nang kunin to? Eh di ba ka na lang to, Ma? Tulog ka naman eh. Ay, kapagod naman magabol ng cheese. Likot-likot. Please, akin na lang yan. Laglag mo na yan, Ma. Laglag mo na, please, please, please. Please, ilaglag mo na. Ay, malaglag ka na, utang na loob. Akin ka na. Please, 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 please. Please, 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 please. Please. Please, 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 please. Makapagod. Please, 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 please. Ayan, nagising na. Laglag mo naman dito, dito, dito. Dito, Ma. Hindi ko. Ayan, ayan. Dahan-dahan, dahan-dahan, dahan-dahan. Yes! Sama! Thank you, Mama. Tulog ka lang dyan. Nyam, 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 nyam. Sasis.